Саламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы бютеу школларында джаш адамланы аскер-патриотлукъгъа юретиу айлыкълары башланды. Эрттеги адетлени джангырта Джёгетей ёзен деп джаш адамладан къуралгъан къауум къартлагъа сый-махтау берип башлагъанды. Къарачай шахарны кърал университетинде «Архыз» атлы тау спорт клубну студентлерине къаялагъа чыгъыучу скалодром ачылгъанды. Бильярд оюнда Россияны чемпиону, халкъла арасы спортну устасы Чагилланы Борисни сыйына аталып турнир болду. Бу кюнледе 80 джыл толду Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде Ленинград шахарны немец фашистлени блокадасындан къутхаргъанлы. 1941 джылдан башлап, 872 кюнню къралыбызны эм уллу шахарларыны бири Ленинградны тёгерегин къуршлап, немец фашистле миллетге уллу къыйынлыкъ джетдиргендиле. 2 миллиондан артыкъ аслам къарт, джаш, сабий ачдан, сууукъдан къырылгъандыла. Россияны президенти Владимир Владимирович Путин Пискарёв къабырланы эсгертмесине гокка хансла салгъанды. Ленинград шахарны азатлауунда Къарачай-Черкесияны 900-ден аслам джашы къаты урушлагъа кирип, аланы кёбюсю джигитлик этип джан бергендиле. 215 аскерчи «За оборону Ленинграда» деген медальгъа тыйыншлы болгъандыла. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид Къарачай-Черкесиядан баргъан делегациягъа башчылыкъ этип, Пискарёв къабырланы эсгертмесине гокка хансла салып, сый бергенди. Бютеу къралыбызда кибик бизни республикабызда джаш адамланы арасында аскер-патриотлукъгъа юретиуню айлыгъы башланнганды. Анга аталып Къарачай шахарны Россия Федерацияны джигити Ёзденланы Дюгербийни атын джюрютген гимназиясыны кенг залында джыйылыу болду. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Джыл сайын да джаш тёлюню арасында аскер-патриотлукъгъа юретиуню юсю бла хар бир школда да айлыкъ башланады. Ол айны ичинде окъуучу джаш адамланы арасында аскер-патриотлукъгъа юретиуню юсю бла кёп тюрлю спорт эришиуле, конкурсла боладыла. Бюгюн джыйылыугъа джаш адамланы алгъышларгъа, ишлеринде, юрениулеринде да уллу джетишимле этежек кёп ветеранла келгендиле. Аланы арасында бютеу джашауун джаш тёлюге окъуу, билим бериуде ашырып баргъан Къарачай шахарда ветеранланы советини тамадасы, Къарачай-Черкесияны халкъ окъууну махтаулу къуллукъчусу Алийланы Аракай Мухтарны джашы джаш адамлагъа кёп джылы сёзлени айтды. Уллу мероприятие этдиле, военно-патриотической и спортивно-массовой работы. Хар школда да ма быллай иш бардыралла. Сабийле къралын сюйсюнле деп, миллетин сюйсюнле. Керек кюн къралны джакъларгъа чыкъсынла. Аллах аллай кюнле бермесинле. Сабийлерибиз окъусунла, спорт бла заниматься этсинле. Но къазауатда бир белгили адам алай айтхан. Къазауатда хорлагъан генералла тюлдюле, дейди. Устазлалла. Аладан, орусча айтсанг, аладан зависит, пойдут ли они защищать свою родину. Ма мында, любой школда, къралыбызда барысында да иги затлагъа юретелле. Эр киши болуп, керек кюн миллетибизни аллында чыгъып, джакъларгъа хазыр этелле. Сау болсунла, насыплы болсунла. Къралыбыз онг болсун. Быллай аскер-патриотлукъ ишлеге хар джыл сайын да тири къошулгъан къызчыкъла бла джашчыкъла конкурслада алчы орунланы алып, устазларын, анала бла аталарын да къууандырадыла. Сабийле кеслерини джашауларын, къалай болгъанын, къазауатланы, кеслерини герой адамланы таныргъа керекдиле, билирге керекдиле, кеслери да алай ёсерча, ол адамладан бирле болуп чыгъарча эндиги джыллада. Хар бирибизге да ол бек уллу ишди, бек деменгили болуп, хар бирибиз алай ёсерге керекбиз. Бизге ол бек керекди, биз джашлабыз, биз будущий джигитлебиз. Бизге ол бек керекди. Бизни джигитлерибизни билип, тилибизни, динибизни билип, ол бизге бек керекди. Будущий поколениелагъа, бизни внуклагъа, сабийлеге бек керек боллукъду. Бизни джигитлерибизни билирге керекди. Быллай жыйылыу Къарачай шахарны, халкъыбызны жигит уланы, армияны генералы Магометланы Солтанны атын жюрютген 5-чи номерли школда да болду. Жыйылыугъа шахарны аскерчиликде кёп жылланы ашыргъан жашла келип, сабийлеге Ата журтну сакълауда керти да анга сюймекликлерин билдириуде, кёп жылланы ашыргъан жашла келип, сабийлени аллында кёп хапарланы айтдыла. Сабийле да алагъа кеслерини жырларын жырлап, тепсеулерин кёргюзтдюле, чемезликлерин билдирдиле. Первым делом самолёты, ну, а девушки потом. Къарачай шахарда 3-чю номерли орта школуда халкъыбызны белгили уланы, Совет Союзну жигити Багъатырланы Харунну атын мийикде жюрютеди. Бу школда да аллай жыйылыу болду. Бери да запасдагъы офицерле, Украинада спецоперацияда болгъан жашла келип, жаш адамланы аллында Ата журтха кертилик, анга къуллукъ этиу уллу магъанасы болгъан ишлени бири болгъанын айтдыла. Къайда да жигитлик унутулмайды. Хар бир жаш тёлюге да ол юлгю кёргюзгенин айтадыла. Сабийлени арасында патриотлукъгъа, аскерчиликге юйретиуде айлыкъ ачылгъаны бла, хар кюн сайын дегенча школда сабийле конкурсла, спорт эришиуле къурап, ишлерин бардырлыкъла. Тотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Жангылыкъла». Бизни миллетибизде акъсакъаллары болгъан къартлагъа, кёп сабийлери болгъан аммалагъа сый-махтау бериу эртделеден да келип тургъан адетди. Жёгетей Ёзенден жашла бу адетни жангыртып, къартлагъа сый бередиле. Аны юсюнден Халкишланы Зумрат хапар айтады. Талай адам къауум болуп, сууаплыкъ, игилик этер иннетде «Жёгетей Ёзен» деп фонд къурагъандыла. Была ишлерин башлагъанлы иги кесек адамны къууандыргъандыла. Айтыргъа, 90-дан атлагъан къартлагъа барып, саугъала берип, алгъышлап, кёллерин кёлтюрюп кетедиле. Ол энди адетге киргенди. Бу къауум Жёгетей Ёзенде орналгъан элледе жашагъан адамланы жокъларгъа жораланнганды. Бу жол ала Эски Жёгетей элде Атайланы Пазилат аммагъа бардыла. Анга 100 жылгъа жууукълашханды. Кёпню кёрген амма келген къонакълагъа къууанып, жылы тюбеди. Сеннге, ма сени ма былай жокълап, табып, келип, сени ма былай алгъышлагъанларына къууандынгмы? Келигиз, жаным, дедим. Олтуругъуз, дедим. Кёп жашагъыз, дедим. Къууанама, Аллахдан алай къууансынла. Алгъышларгъа баргъанла ёзенде белгили эмда тири адамладыла. Жаш тёлюге бу иги адет эмда юлгю болуп чыкъгъанды, дейдиле ала. Биз ол ёзенчилени атлары бла бюгюн келип, ма бизде онглу адамларыбыз, жашауда кёп жашагъан, кёп кёрген адамланы бири эсе да, вот, жюрек жылыуубузну сеннге билдирген да этейик. Вот, уллу адамларыбызны, старшийлерибизни сыйын кёрсек, ызыбыздан ёсюп келген балала да бизни сыйыбызны кёрюрле деп, ма аллай сагъышла бла, затла бла келгенбиз да. Аллаху Тагъала кёп насыплы жылланы да берсин. Тёгерегигизде адамла не зат бар эсе да, ол сизни берекетигиз бла кёп жылланы къууанып барырча алай болайыкъ. Бир-бирибизни тута билейик, сыйыбызны кёре билейик, жюрек жылыуубузну бере билейик. Ма бу грамота, ма бу грамота Жёгетей Ёзен деген жамагъатны адамларындан ма сеннге бериледи бу. Аллах жашауда ма мунуча кёп ырысхы Аллах берсин. Амин, амин, Аллах. Жашауун ишлегенлей ашыргъан, юлгюге, махтаугъа тыйыншлы аммагъа кёп саугъала бердиле. Пазилатны къарнашындан туугъан Чотчаланы Дахир, огъурлу амма анга да, къалгъанлагъа да гитче сагъатда кёп къайгъыргъанын чертип сёлешдиле. Мен ма бу аммабызны къарнашындан туугъанма. Биз да ма бу ёзенде, муну къойнунда, муну къолунда ёсюп барыбыз да. Сабийчикле болуп, ма былайгъа келсек, жылтыргъан чепкенчик, чепкен болса, кёлекчик тигип, жылтыргъан кёнчек болса, кёнчекчик тигип, бу бизге алай къарап тургъанды. Ма муну ма былай джокълап, ма былай сыйлап, ма бу ёзенни айтылып тургъан джашлары ма бюгюн ма муну аллына келип, ма былай саугъала да келтирип, алгъыш да этип, тилек да тилеп, этип айланасыз да, Аллаху Тагъала ёмюрюгюзню узакъ этсин. Ол кюн огъуна «Джёгетей ёзен» деген къауум Джангы Джёгетейде Салпагъарланы Сониягъа къонакъ болдула. Огъурлу аммагъа 95 джылгъа джууукъ болгъанды. Ол тогъуз сабийни анасыды. Аланы ёсдюрюп, окъуу-билим берип, барысын да джашауну тюз джолуна салгъанды. Сагъыш этсенг, тогъуз сабийни ёсдюрюр ючюн къаллай бир къыйын салыргъа керекди, ненча кечени джукъусуз ашырыргъа керекди ана. Сен бизде уллу немелерибизни адамыса да, бизни аталарыбызны, аналарыбызны. Вот. Аны бла биз ма сенича адамланы сыйларын бир кёрген да этейик. Дуния да кёрсюн, биз сизни сыйыгъызны кёре билсек, ол бизни ызыбыздан келгенле да бизни сыйыбызны кёре билселе, миллетибиз онглу да боллукъду, алгъа да барлыкъды, адетлерибизни, иги адетлерибизни эсге салдырып, тилибизни эсге салдырып, бир-бирибизни сыйыбызны кёре билейик, баш этейик деп, аны бла ма бу грамотаны сеннге, тюбюнде ма джазылып тургъаны, «Джёгетей ёзен» деп джазылып турады. Джашауугъузну къыйынлыкъ кёрмейин ашырыр Аллах буюрсун. Тутхан ишигизден къууаныгъыз. Уллу да мени кибик къартланы къууандырып айланасыз да. Джашауугъузда къыйынлыкъ кёрмейин, къууанып джашар Аллах буюрсун. Кёп сабийни ёсдюрген, ёмюрюн ишлеп ашыргъанды Сония. Урунууда джетишимлери ючюн кёп кърал саугъалагъа ие болгъанды. Ол «Джигит ана» деген атха да тыйыншлы болгъанды. 95 джыл болгъанды, ма былай ариу тургъаныгъызны 95 джылыгъызда неден кёресиз? Аллахха шукур, къыйынлыкъ да кёргенме, сен айтханлай. Аллахха шукур. Къызла юсюме сюелип къазауатдыла, къарайдыла. Хар неме этелле. Ишлегенме, совхозда да иги ишлегенме. Чюгюндюрню гектарланы аша ишлегенме, гардошка гектарланы ишлегенме. Совхозда да бек кёп айланнганма. Ол эр киши да бригадир болуп, мен да анга къошулуп, эл, джамагъатла да ишлеп, джамагъатла да ариу джашап, ишлегенме, иги ишлегенме. Андан сора да балаларымы джалангач этеме деп къоркъгъандан юйде джатмайын, сатыулагъа джюрюп айланнганма. 10 сабийге къарагъанма, 10 сабийни ёсдюргенме. Муса зор къыйнады, харип ансы. Хатам джокъ эди. Ол эр киши да джашлай кетген эди ол да. Къаллай алгъышыгъыз барды? Бюгюн джаш тёлю былай иги джашарча, насыплы джашарча, джаш тёлюге къаллай алгъышынг бар? Да алгъышым бар, сен айтханлай. Иги джашасынла, саулукълу болсунла. Адамлагъа заранлары джетмесин. Игилик кёрюп джашасынла деп кюрешеме, къазауат этип. Быллай сууаплыкъ ишле не къадар кёп болсала, ол къадар миллетибиз биригирикди. Аны адеби да, намысы да ёсерикди. Алкечлени Зумрат, Бостанланы Али, Джёгетей ёзенден джангылыкъла. Къарачай шахарда Кърал университетини окъуучулары эмда «Архыз» атлы тау спортуну клубуну студентлери энди къаялагъа минип айланмай, мекямны ичинде юйрениулерин бардырлыкъдыла. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай-Черкес кърал университетини ичинде таулагъа чыгъыуну, альпинизмни, туризмни юсюнден юретген «Архыз» атлы тау спорт клуб ишленнгенли талай джыл болады. Университетде окъугъанла туризм сервисни толусу бла билир ючюн бу клубха кирип кёп затлагъа юренедиле. Сёз ючюн, таулагъа чыгъыуну, тау джолла бла джюрюуню, къаялагъа миниуню, альпинизмни ал башланнган дерслерин аладыла. Таулада чарпыулагъа тюшген адамлагъа биринчи медицина болушлукъну, дагъыда аны кибик кёп затлагъа юренедиле. Алгъаракъ джыллада къаялагъа миниуню юсю бла таулагъа барыргъа керек бола эди. Энди спорт комплексини къабыргъасы 9-10 метрге дери мийикликге чыгъарырча юрениучю скалодром ишленнгенди. Бери джаш адамла, къызла, джашла да келип юренедиле. Айтырым, биринчиси, бизде къаяла кёпдюле. Ну, биз горный республикабызда, как-никак. Вот. А студентле бусагъатда, бюгюннгю кюн, таугъа чыгъып кетелмейдиле. Биринчи, ма быллай обычный, ма быллай скалодромда заниматься этип, страховканы освоивать этип, тауда тюз джюрютюрге юретип биз былайда. Сора, только андан сора нормально тауда джюрюрге керек боллукъду. Вот. Ол, а экинчиси, институтну бошар заманына, помимо кесини дипломуну юсюне, энтда да биз определённый навыкла беребиз. Уже потом тауда ишлейме десе, къайдам, инструкторум болсун, спасателим болсун, гидим болсун, ол уже немеси боллукъду, ангы боллукъду. Тауда кесин къалай тутаргъа керек болгъанын, адамлагъа къалай айтыргъа керек болгъанын, вот, ол мен ангылагъаным, именно студент заманында берирге керекди ол затны. Потому что уже ангысы джетип турады. А студент болгъандан сора, студентни бошагъандан сора уже адамланы табаллыкъ тюлбюз, биз бусагъатда берип къойсакъ, немени, билимни бусагъатда берип къоярыкъбыз. Университетде джаш адамланы туризмден сора да быллай усталыкъгъа юретгенлери аланы тау джолла бла турист группаланы ёсдюрюрге себеплик этеди. Халкечлени Зумрат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Симферополь шахарда Россияны биринчилигине аталып, бильярд оюнундан ачыкъ эришиуледе Къарачай шахардан Чагилланы Борис алчылыкъны алып, чемпион атха ие болуп къайтханды. Чотчаланы Ахмат анга тюбеп, оюнну юсюнден хапар соргъанды. Бильярд оюн эртделеден бери келгенин кёпле биледиле. Ол 19-чу ёмюрню аллындан башлап белгилиди десек, джангылыкъ болмазбыз. Алай а аны бла хар ким да кюрешмей, анга уллу эс да бёлмей къойгъан эдиле. Энди арт кёзюуде уа халкъла арасында уллу эришиуле боладыла. Джаш адамланы арасында чемпионла чыгъадыла. Чагилланы Хасанны джашы Борис Къарачай шахардан алтынчы кере Россияны чемпиону болгъанды. Бильярд спортну халкъла арасы устасыды. Кесини кючю бла Къарачай шахарда «Дуплет» атлы быллай спортдан клуб ачып, анда джаш адамла бла юрениулени бардырады. Аны сохталары да талай эришиуледе алчыла болгъандыла. Биз аны кесине тюбеп ушакъ этдик. Учкуланда гитче заманыбызда бильярдный стол тюшгендиле да клубгъа. Анда башлагъанма биринчи ойнап. Сора уллу джашла келселе, бизге очередь джетмейди. Кесибиз самодельный стол этип, темир шарикле бла, ма андан башлагъанма ойнап. Бюгюн да барама, джашаууму полностью бильярдха бергенме. Бюгюн, бюгече да. Ма саугъаларынг белгилиди, этелле сени немеди. Къалайда да болгъанса, кёп тыш къраллагъа да баргъанмыса? Москва, Ленинград, Свердловск, Краснодар, Ростов. В общем, болгъан джерде да болгъанма. Крым. Биринчи мен болуп чыкъгъанма Къарачайда. Энди бусагъатда бар эсе билмейме, джаш адамла айтса болурла. Бу кёзюнге джарайды, белинге, къолунга, аягъынга. Адам анга кёре джюрюп тураса, столну, бир сагъатны ичинде столну тёгерегине 3-4 километр айланаса. Даже бир-бир ауругъан адамлагъа бильярдный спортну джазалла. Джюрюп, неме этип турурча. Аллай иги затлары кёпдю, иги шартлары. Кёбюсю джаш адам. Кёбюсю джаш адамла келелле. Аланы келгенлерине къууанамыса, алай? Къууанама, конечно, къууанама. Сора бир-бир тиширыулагъа айтып къояйым. Сагъыш эте болурла, бильярдныйде хулиганла, тютюн ичип джарамыйса, джокъду былайда, бу спортивный залды. Тютюн ичерге затха къоймайма былайда. Даже. Алай, так что анала къоркъмасынла, сабийлерин ийсинле, иги спортду. Борис кеси айтханлай, школда тёртюнчю классда окъугъан кёзюуюнден башлап бильярд оюннга джюреги тартып, кеси къолу бла темир шарланы джыйып, столчукъ къурап ойнап, сабийлени да орамдан кесини тёгерегине джыйып, спорт эришиуле къурап тургъанды. Совет Союзну заманында быллай оюнну алай огъурамай эдиле. Ол аристократланы оюну деп. Энди уа бюгюн хар неси да бош болгъанды. Борис озгъан кюнледе Симферополь шахарда Россияны биринчилигине аталып, бичараланы арасында бильярд оюнундан баргъан эришиуледе дунияны чемпионун Гурам Бабуладзени хорлап, биринчи орунну алгъанды. Алай бла Борис Россияны алтынчы кере чемпиону болады. Биз аны бу уллу хорлам бла алгъышлайбыз. Анга эмда Борисни кесини юбилейине бла джылына аталып, клубда эришиуле къурагъандыла бюгюн да. Къарачай шахарда МВД-ни ветеранларыны советини тамадасы Акъбайланы Руслан этеди бу ишни. Ма бу клубну ачханлы Борис Хасанович. Къайдам, джаш тёлю да келеди. Ма биз да келебиз заманыбызны ашырыргъа. Къайдам, бильярдны, значит, Карачаевскийде бир да кючлю развивать этеди. Къайдам, келебиз, ойнайбыз, къайдам, заман ашырабыз. Саулукъгъа да иги, во-первых. Хар, ма, например, санаторийге баргъанлыкъгъа кёп болмай. Врачла меннге лично, кёзлеринги иги этерча, бильярдны чаще играй деп, анда немеде джазалла прямо. Так что Аллах саулукъ берсин Борис Хасановичге. Былай Карачаевскийде бильярдный клуб ачып, ишлеп тургъанына мен разыма. Бильярдный спорт данное время, ма бусагъатда, кючлю развиваться этип барады Карачаево-Черкесии. Келигиз, ойнагъыз, ингирде орамлада айланмагъыз, къайдам. Келигиз да бильярдха юренигиз, юретген да этелле былайда. Борис Хасанович кеси къарап, юретип, баш этип, алай да этеди. Урокла да береди. Джаш тёлю келсе, разы эк. Разы эк. Айтама да, ма биз да келебиз. Кюн сайын, почти кюн сайын келип, ойнап, саулукъгъа да иги, настроениенг да иги болуп, чыгъып, юйюнге алай бараса. Борис Хасановичге саулукъ берсин, кюч берсин, тейри адамы игилик берсин. Аллах юйлеринден, юйюнден, сабийлеринден, къарачай миллетинден Аллах айырмасын. Къарачайны да, тукъумун да айтдырып айланнган джашды да, мындан ары да айтдырырча Аллах насып берсин. Къайсы бир спортда да хорлап дженгил келип къалмайды. Аны келтирир ючюн кёп юренирге, сынам алыргъа, окъургъа, билим алыргъа керек болады. Бильярдха юренирге излегенлени уа, аланы барысына да уллу эс бёлюрге керек болады. Къуру къарыу, кюч керек болгъандан сора да адамлыкъ шартларын ёсдюрюрге керек болгъанын айтады Гочияланы Алик. Ма бизни тенгибиз Боря ма былайда джаш тёлюлени юретип, ма былайда клуб ачып, кёп адамгъа джарайды, кёп адамны юретеди. Бек кёп чемпионла этгенди. Аллах анга, ма бюгюн юбилейиди да, Аллах анга кёп джашау Аллах берсин. Аллах аны балаларын, туудукъларын кёрюп, насыпны Аллах берсин. Ма хаманда келелле джашла, былайда юретед, баш этед, къарайд. Кёп адамланы чемпион этгенди Боря. Кёпден бери да айтылгъан джаш. Бек сау болсун, тёгерегине тенглерин джыйып, миллетни джыйып, ма алайда да ненча немеси барды да, саугъасы, ма бу тенглери да, джашлары да кёрюп джашар насыпны Аллах берсин анга. Бильярд оюндан турнир кечге дери барды. Ахырында биринчи оруннга Хасанланы Рашид, экинчиге Джанибекланы Азрет, ючюнчюге да Семенланы Казбек чыкъгъандыла. Чагинланы Борисге уа юбилейи бла алгъышлай, «Калина» автомашинаны саугъа этдиле. Миллетни атына сый-махтау келтирген джаш Чагинланы Борис Россияны Алтын лигасыны члени болгъаны бла къалмай, алтын кийимни да иесиди. Ол къуру кесини юйдегисине болмай, бютеу джаш адамлагъа да юлгюдю. Гитчелигинден да не къыйын ишледе артха турмай, алгъа баргъан джашланы бириди. Биз аны юбилейи бла алгъышлай, саулукъ, эсенлик, спорт эришиуледе да мийик джетишимле теджейбиз. Чотчадан Ахмат, Муков Ринат, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Россия — самая большая страна в мире. 11 часовых поясов, более 145 миллионов жителей, свыше 110 миллионов избирателей, которые могут голосовать почти на 100 тысячах избирательных участков, на дому или онлайн. Каждый голос избирателя учитывается и гарантированно защищается. В этом помогают около 1 миллиона организаторов выборов, наблюдатели, видеонаблюдение на участках, электронные комплексы обработки бюллетеней, механизм «Мобильный избиратель» и дистанционное электронное голосование. Государственная автоматизированная система «Выборы» обеспечивает точный и быстрый подсчёт голосов. Выборы в России. Важно, честно, удобно. Къышхы чилле киргени бла республикада кечеле сууукъгъа тартхандыла. Кюндюз орта тергеу бла 2-3 градус джылы болса да, кечеле 5-6 градусха дери тюшюп, сууукъ боладыла. Тау районлада уа хауа тюрленмей, сууукълай турады. Орта тергеу бла кюндюз 2-3 градус, кече да 12-13 градус сууукъ болады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде элледе хауа кюндюз 3-4 градусха дери джылынса да, кече 5-6 градусха дери тюшюп, сууукъ къатылады. Джолла тайгъакъ болгъаны себепли, МЧС-ни къуллукъчулары транспортда джюрюгенлени сакълыкъгъа чакъырадыла.